Number 21 Borjan ahavar Karbi Aron Barim Karkli Amei apharman longle chiri ingkoi kapanongpi adim along kethirthip ahemtun kekimji aphan tarpangthek anujok kesung. Chiti chiklo niphai throksi arni number 21 Borjan MAC ahavar angkang Upper Hidipi Longbui Timung arong along Karbi Aron Barim Karkli Amei akemang se cho-arkli chephejoji apor ahut kethirthip adim aklong dovek nangji lapen school lo charli ahem adim asonsi Karbi Aron Barim se cho-arkli chephejo sonsuri arnam arni amen kedo-an kachethan kachepare seroi longji aphan kemesen avarsai adim dovek nangji pu KAKA asong kamunthi parsikdamsi Upper Hidipi Longbui Timung arong along KAKA apharman longle chiri ingkoi kapanongpi adim along Biking Teron ahin pen Horbong Arnam pujirsi tarpangthek anujok kesom ingsamjin pen sai angdeng kepachun pame abirta longdun. Lapen labangso Karbi Aron Barim Karkli Amei anujok kesom amei along kachetongdun manpeng alohi SDB Longbui Timung, Mojari Timung, Karbi Aron Barim Karkli Amei, Borjan Havar Amei kongchunbang Jona Sing Tokbi, Borjan Jutang Havar Amei Bidisar Sing Timung, Karbi Aron Barim Karkli Amei Julie Sing Terang, Karbi Aron Barim Karkli Amei Bidisar Dhon Sing Teron, GB Moja Sing Rongphar, Longki Teron, Rong Asar Sing Teron alanglitum chetongdunsi Karbi Aron Barim Karkli Amei tarpangthek anujok kesom amei ardi chipidun rinti pusi birta nangpale. Mancha Tongpi aphan se report, Havar Amei News Fast Karbi Anglong. Symbol ke-epon pini pen kechenglo lasi. Ansi neli ahin penta kam kacherapdunji aphan bor-ipo, neli rong tebok hetlo po lasi neta un-an ason ta rong asor pen mai kam tame aja tame kacherapdunji aphan bor-ipo. Aron Barim Karkli Amei abitung pen nelitum Borjan Karbi Jutang Havar Amei, jasemet pet KCS ajirding phui pen nelitum kamatha pini ladak thirklong adim Borjan Havar Amei apharman aphan thirklong alongle nelitum donangji pu nelitum kadokave Borjan Havar Amei along klemrappet maiphu pen chenglok Havar Amei along chunbang kedo-an lapen klembangphu bangpi do-an pen nelitum chingvaisi bangso adim along batai batai nelitum kaprek kaprek asai amo nangkedeng ta dolo. Hacha kekan pen chenglok padak kepangkhai heihui ta nelitum dengponlo. Lasonsi vangbom vangbom pen labangso alongle apharman aphan penang an nelitum labangso alongle longvek nangji pu alamthe pen nelitum penang an chesonglo. Laso kachesong ateng pen non an angdeng abangke kechun labangso abesar ansi manlo. Si mohet jong lakar Aron Barim Karkli Amei atum pen alangli meiphu Jana Sing Teron ahin pen kejaipon. Labangke ahokpetlo, labangso alongle apharman aphan chiri pharo isi ra chiri phokep nelitum labangso allotment aphan setame sorkar aphan pajirponlonglo. Lasi ladak jasemet pet Karbi Cultural Society jasemet ko KCS Borjan Havar Amei apharman det le nelitum kachesongpi kali, ladak nelitum soni sonthom ke-irpon dolo. Jasemet pet Karbi Aron Barim Karkli Amei labangso alongle setame ladaksi panongpilo. Si pini abangke jasemet pet ning arong neli setame pini alanglitum labangso alongle allotment longpo pu pen alanglitum nangkachehokdun thek lapen alanglitum dak nangkahumri thek ke alanglitum aphan chorovek nangji. Labangso alongle alanglitum aphan kapanongpi pen alanglitum nangkache-ora thu ke neli ahin pen setame alanglitum aphan chorolo. Pini labangso alanglitum pen labangso ahemthur labangso anujok ke-eji aphan adim aklong chepangthek labangke alanglitum meparpiklo. Lasi kevangjilang setame ilitum kadokave kurusar atum do-an lapen rong asar do-an setame labangso apharman aphan kacherap kacheto akenangsot pusi neli ahin pen setame neli Borjan Jutang Havar Amei akongchunbang ahin pen setame jasemet pet kadokave arat aphan ta choningrilo. Labangso along kadokave setame kurusar pen chenglok rong asar do-an rat do-an seta akethe keding atum do-an ilitum along nangkacherapdun thekverji aphan neli setame Arnam aphan hirjume chohanglo, hangpilo. Lapen jasemet pet ilitum ajat le punon setame sorkar aphan ilitum chiakha vek nangji, labangso sorkar ke jasemet pet ilitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir akehai ilitum aphan nangkanghon nangkajinso kedo ajoksi labangso allotment ta ilitum longponpo. Jasemet pet ilitum ning kachethenei ilitum Borjan havar amei pen, Borjan havar 21 Borjan constituency labangso pen kachetoidun MAC akehai sir, anparta EM sir Surjya Rongphar ilitum aphan akanghon kajinso kethe ajoksi pini ilitum la-an angdeng nangkelelo. Lasi alanglitum aphan ta neli ahin pen chorolo, lasi ansose ajakong nangkepidunji aphan sitame neli ahin pen alanglitum aphan sitame puthot choningrisi lapen kadokave aphan pini labangso alongle apharman aphan nangkarjapdun thek apot neli ahin pen mate jutang havar amei akong chunbang ahin pen kardom pajirlo alanglitum aphan lapen choro pajirsi neli lamthe pu-ansi ingtonpon kolo, kardom.